Shalom. Horas madita salutna damang dainang sohinang nyanak korni huriata. Selamat hari Minggu madita salutna. Adorong sota buhai para minggu tamar sahur doho debata. Jumolo mahita martang yang sangobas di bagasar rohatabe martang yang mahita. Amin. Tapuji tu hatta maredi huria mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di perbadia na tumo palangit dohot tanoon, amen. Luluhon maau ale debata, jala perbadahon badaku dopak bangso naso daulat roha. Sai palua maau sian bawa siulahon si pautoto doh tacek kelon. Ai hodo debata harorwanding, hagogo oku, tongos mahatirunmu dot hagogo onmu, akan amanuguau, patarwau tudolok ni habadionmu, dohot tu ingananmu, haleluya. Haleluya, haleluya, Martang yang mahita, alea manamin na di banua gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu pertibion, asa disigai aka ulaun ni si bolisi, saya padungo mahami marhite tordim na badiai, asa unang terpedim hami di bagasan dosa, alai asamonang hami sahat ro di ujung, jala asa merdame hami saliling di tanoon, pai masat hami Tuhan nguluan nasora sudah marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabuji Tuhata mared demahita. Saya
Tabegi mapatik di minggu tasadarion, iman antar surat di Yohanes 4 ayat 20 sada, songonon maridok disi. Manang ise nama niop akka patiki jala di reduti, ido na holong roha diau. Alai di holongi dabang ido, na holong roha diau, aupe holong dorohaku di ibana, jala papatarokku maau tu ibana. Olat ni ido sahatna tong rap mangidu gugu mahita Tuhan de bata. Ali Tuhan de bata, saya pergugui mahami, bangulau naubar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhata mare di huria mahita. Tatopo timadesat tatu ado pandi debata mertangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu nasu hatu dosan. Sitopa nasana adong. Paruhum natigor namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami. Marhite sian pangalasan nami di patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroe, nang sian pakatayon nami nasoture, rodi pangoloyon nami di hisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami alani dosa nami i, alai natar sosol bagi do hami noaing alani i, asima roham di hami ale di bata nami, padengkan basa jala para si roha doho, Allah ni anak haolongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia turohan nami be, asa tarbain hami mangoloi ho, di bagasan hati koran, dot habadiaun, gabi saat hami Tuhan ngoluan nasora sudah, na pinar bagam, dia kana porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot Tuhasan dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho au marhidesian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhidesian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalausim.
alani hadir yoku, jaladang be huingot-ingot akka dosam, hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata mared demahita. Turpuk epistel di perminggota sedarion, ima natar surat di Pesalmen 126, ayat 1 ayat 6. Ede hananakok, dinamulak tineguh ni Jehovah, akan natar buang sian-sion, dosen halak namarnipi dohita. Godang matongon na benah ni Jehovah di hita, jadi marhilas ni roha mahita. Akkana mareluilu lau manabur, marulupolup dosogot lahu manggotil rak mahita, mar dala-dala pe ibana uhud pangis pausung-usung boni sisa burhonoton, rodo ibana sogut marulupolup mengusung akka tibalanna, olat ni ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatan ni bata, jalan nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata merede huria mahita. Ibana
tahat tidak kemahata hapor siotai songon nahina tidak ni dongata sahapor siau disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di dibata Jehovah ido ama perguguna suatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siaton di perbadia andorang soa bubuan. Ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namati tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru lungtanom namulak mangulu diari patuluhom nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo nasuhatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di ton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria hato panihalak Kristen akan nabadia do dia sandosa do dia tai namadok mulak maulus sogot dagini halak nang mate do dia ngeluan nasora sudah. Amin. Tabegi mati ting namasa do si pamasaon ni huriata. Salut. Tikting namasa dohot si pamasaon ni huriata Minggu tanggal 6 April 2025. Naparjolo pakobasion. Sada-sada goar ni minggu dohot topik minggu. Goar ni minggu ta sadarion minggu judika topik minggu nunga sesa aka dosami. Sada dua barita nasorang. Nah di hari Kamis tanggal 20 Maret 2025 di basa-basa tuhatado sada danak bahwa di keluarga Jonathan H. Panjaitan inatai Marta S. Boru Kultum sian wik parserahan. Ipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna. Sadatolu padidion nabadia. Dari minggu sadarion tanggal 6 April 2025 patupaon ni huriatado padidion nabadia di parmingguan pukul 10.30 wib tu yanakon ni ruas ni huriata tolu dadana bawa dohot sada dadana boru naparjolo keluarga nopen jepanya sitorus inatai Depi Sinta Natalia Boru Tabunan sian wik parserahan. Napaduahon keluarga Sawes Silalahi inatai Sanggul Nopita Boru Sie Burian sian wik rambutan 2. Napatuluhon keluarga Ridwan Tampunan inatai Kota Hertina Boru Simanjuntak sian wik Makassar sada. Napapaton keluarga Henry Aprizen Sihotang inatai Rosemary Boru Saragi sian wik duku. Sadaopat tikting naing marbagas tikting parjolo naing majalo pamasumasuan parbagason ma Johan Noel Joshua Liberty Sibuya anak ni amata Parulian Sibuya nahinan tubuni inata Renti Rosita Borugultom sian wik AKBP sian ruas ni HKBP Keramat Jati wik Makassar sada dohot Orwana Eunike Claudia Amelia ruas ni HKBP Keramat Jati anak ni amata Tetep Maulana nahinan inata Rukiyani pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 3 Mei 2025 pukul sia 30 wib di HKBP Keramat Jati di pasu-pasu Tuhan Debatama Sakap Persaripeon Nasidai.
Sada lima, ruas na berulang tahun pa 70-hon. Na parjolo. Na di hari Selasa tanggal 25 April 2025 gonopma inata Monika boru panjaitan marumur 70 tahun sian wik Kramat Jati sada. Sian iasni rohani keluarga dakpola nasida majalo ulos sian huria. Tatang yakom ma nasida asa dileo Tuhan hai pason dohot lasni roha. Di hari Kamis tanggal 3 April 2025 gonopma inata Teti Rosliana boru Simanjuntak opu El Nathan boru marumur 70 tahun sian wik perserahan. Sian iasni roha ni keluarga dan pola nasida majalo ulos sian huria. Tatang yakom ma nasida asa dileo Tuhan hai pason dohot lasni roha. Napatuluhon na di hari Kamis tanggal 3 April 2025 gonopma inata Tiamar boru Silalahi Nyonya Nainggolan opu Alda boru marumur 70 tahun sian wik raputa sada. Hobar tu program ni huriata di parmingguan Minggu tanggal 10 April 2025 pukul 10.30 WIB pasahaton ni huriatama ulos tuna sida. Sai di pasu-pasu debatama nasida di parngoluan si Ganupari. Sadaunom pertangyangan pasion. Di hari Senin sahatu hari Kamis nanang ro tanggal 14 sahatu tanggal 17 April 2025 patupaun ni huriata do acara pertangyangan pasion masuk pukul 10 sia 30 WIB inganan di gereja alani kegiatan pertangyangan wik masohot majo alai kegiatan PHD tetap do mardalan songon nasomal. Sadapitu parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Di hari Jumat tanggal 10 April 2025 nanaing roh patupaun ni huriata do parmingguan parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Parmingguan umum masuk pukul 6 WIB, pukul 10.30 WIB, dohot pukul 10.07 WIB. Remaja pukul 10.30 WIB, dohot SKM, masuk pukul 8 WIB. Dusidung parmingguan patupaun ni huriata do, ulau nabadia, jala khusus di parmingguan di pukul 10.30 WIB, patupaun do ulau nahohom, dung sidung marulaun nabadia. Songonima pinapotohon turuas ni huriata KPP Kramat Jati asaro madohoti acara parmingguan ari hamamate ni Tuhata Yesus. Sadawalu ulau nabadia. Di hari Senin tanggal 20 sada April 2025 nanaing roh patupan ni huriata do ulau nabadia lansia ni huriata di gereja masuk pukul 10 WIB. Di sosohon ma tu lansia ni huriata asama dohoti ulau nabadiai. Di hari Selasa tanggal 22 April 2025 nanaing roh patupaun ni huriata do pakibasion tu ruas namar sahid di bagas manang di rumah sakit sekaligus di patupa ulau nabadia di patupa mulai pukul sia WIB. Di sosohon ma tu situa wek asa mendata ruas nalau si kunjungan asa dilaporkan ma tu sekretariat ni huriata. Sadasia pasca parjolo dohot paduahon. Patupaun ni huriata do parmingguan pasca na parjolo ima di hari Minggu tanggal 20 April 2025 pasca paduahon ima di hari Senin tanggal 21 April 2025 inganan di gereja masuk pukul 10 sia 30 WIB. 2 Dewan Koinonia 2 Sada PES Elpiku. Di hari Minggu tanggal 10 April 2025 nanaing roh lau makalason ulang tahun na pa 10 toluhon paduan suara Elpiku do nama kobasi parmingguan mulai nama kobasi nama rageda majaha tikting papungupelean hari tahun di parmingguan pukul 6 WIB pukul 10.30 WIB dohot pukul 10.07 WIB. Tatangnya koma anggiat lama parbue pakobasion nasidai.
22 PHD Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 nanaing roh patupaon ni huriata do patanakon hatani debata tu seksi remaja masuk pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang remaja doho tema pembahasan Selamat Datang Raja Pembawa Damai Zakaria 9 ayat 9 sampai 10. Di sosohoma tu yanakon ni huriata na masuk kategori al remaja do anakota na parguru na marsiajar ata persiaon asa madohoti ulaon PHD. 2 tolu ruas nataba. Mamuka hari Minggu tanggal 6 April 2025 nunga tajalo gabe ruas ni huriata ima Agustina boru Situmorang na berbaju naro sian HKBP Resort Bonadolok Distrik 10 Sada Toba Hasudutan tinggal nasida di Jalan Batu Ratna nomor 30 RT 0 Sia RW 05 Condet Batu Ampar masuk Wik Condet Batu Ampar tatangnya kemana nasida asagebe ruas namangolu di huriata tolu nama ragam tolu sada rapot huria di hari Sabtu tanggal 20 Sia Maret 2025 denggado mardalan rapot ni huriata hasil ni rapot huria boima di jauh nanon dusirung tiktingon. Tolu 2 pelantikan badan audit. Di hari Minggu tanggal 10 tolu April 2025 nanaing roh patupaon ni huriata do pelantikan badan audit ni huriata di parmingguan pukul 10 tolu puluh WIB. Di sosohoma tu badan audit na terpilit asaro di parmingguan ni. Tolu petugas napayason gereja dohot patupahon bunga langgatan. Petugas napayason gereja dohot napatupahon bunga langgatan Minggu tanggal 10 tolu April 2025 ima paduan suara LPIKO. Ujau kami mah hasil rapot ni huriata tanggal 20 Sia Maret 2025 nomor 43 garing 02.4 garing D8 titik R14 H1 garing 4 garing 2025 perihal hasil rapat huriah HKBP Kramat Jati tanggal 29 Maret 2025. Kepada yang terhormat seluruh jemaat HKBP Kramat Jati di tempat. Salam kasih dan damai bagi kita semua dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja. Dengan mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja, HKBP Kramat Jati telah melaksanakan rapat huria hari Sabtu tanggal 29 Maret 2025 yang dihadiri pendeta resort, 3 pendeta fungsional, 3 orang badan audit, ketua MPA, sekretaris huria, bendahara huria, 3 dewan koinonia, dewan marturia, dewan diakonia, sintua dan 27 orang anggota jemaat dari 37 orang peserta dari jemaat. Rapat huria berlangsung dengan suasana yang penuh kedamaian, ketenangan, kesatuan hati dan sukacita di dalam kasih Kristus. Di bawah terang tema, berubahlah akan pembaharuan budimu, Roma 12 ayat 12, dengan subtema, HKBP membarui janji, karakter, kultur dan kemampuan pelayan warga dan institusinya, melaksanakan tugas panggilan Allah. Dalam rasa syukur dan terima kasih kepada Tuhan, seluruh peserta rapat huria menerima berita jujur tahun 2024 dan penyerahan bahan revisi buku martupol dan pernikahan serta bahan buku pelayanan kunjungan sakit dan perjamuan kudus dari pimpinan Jemaat HKBP Kramat Jati, Pendeta Dr. Anna C.H. Pera, Boru Pangaribuan. Juga menerima laporan badan audit serta memilih badan audit yang baru periode 2025
2029. Demikian juga rapat Huria telah menerima program dan anggaran tahun 2025 serta revisinya. Rapat Huria yang berlangsung pada hari Sabtu 29 Maret 2025 dimulai dari pukul 9.30 WIB sampai dengan pukul 19.30 WIB dengan keputusan sebagai berikut. Yang pertama, Badan Audit. Telah terpilih Badan Audit Huria KBP Kramat Jati periode 2025 sampai dengan 2029 dengan anggota sebagai berikut. Yang pertama, Tianggur Boru Silalahi SE AK MAK CPA BKP. 2. Revina Boru Manalu SE AK. 3. Sintua Tanti Boru Simangunsong SE AK. 2. Penata layanan. Yang pertama, cenderamata untuk jemaat yang berulang tahun ke-70 bisa berupa ulos atau tongkat disesuaikan dengan permintaan jemaat gereja menyampaikan pada ibadah minggu. 2. Ibadah SKM tetap masuk pukul 8 WIB. Ketiga, catatan kehadiran tiap minggu dibuatkan statistiknya untuk bisa dianalisa ke depan untuk meningkatkan pelayanan. Keempat, ibadah keren atau inkulturasi untuk ibadah Naposobulung supaya ada pertemuan dan persiapan ibadah. 5. Pertanyaan UEK jika sudah melebihi daya tampung rumah jemaat supaya dibagi menjadi 2 atau lebih tempat pertanyaan. 6. Usulan penambahan sintua sesuai dengan kebutuhan WIK. Yang ketujuh, sebagaimana tahun transformasi dengan subjudul tentang janji jemaat, maka diadakan persembahan janji iman sekali dalam 1 bulan dilaksanakan di depan pintu utama. 3. Dewan Kondonia. Pendekatan ke Naposobulung dibuatkan berdasarkan kategori batasan usia, yaitu usia remaja 12 sampai 17 tahun dan Naposobulung 18 sampai dengan menikah. Keempat, Dewan Marturia. Yang pertama, pelayanan seksi jending supaya ditingkatkan kunjungan kepada jemaat dan bukan hanya kepada yang sakit, tetapi termasuk yang mengalami pergumulan hidup. 2. Dewan Marturia bekerjasama dengan Dewan Diakonia dalam hal pelayanan kepada jemaat difabel. 5. Dewan Diakonia. Yang pertama, anggaran sosial meninggal berubah dari 3 juta rupiah menjadi 4 juta rupiah. Aset mobil diakonia, biaya operasionalnya dikembalikan ke kas sosial Huria. Ketiga, izin klinik segera diurus untuk perizinannya. Keempat, perlu dibentuk sahabat diakonia untuk mendukung dana diakonia. Yang kelima, Romawi, majelis perartaun dan administrasi. Kantin akan dipersiapkan di antara gardu dan rumah Huria. Yang kedua, renovasi serbaguna dilaksanakan, maka dibutuhkan dana. Oleh karenanya, diadakan celengan yang dibagikan ke jemaat dan akan dikumpulkan pada hari HUT ke-61 tahun HKBP Kramat Jati. Ketiga, pilihan tahun 2025 minimal 300.000 per tahun dan sosial Huria 2025 minimal 300.000 per tahun. 4. Transport pendeta resort 1.500.000 per bulan dan pendeta fungsional 1 juta per bulan. Kelima, BPJS Kesehatan pendeta resort dan pendeta fungsional per bulan akan dibayarkan Huria. Keenam, cenderamata pendeta pindah pensiun dalam bentuk emas sebesar 10 gram. Demikianlah dapat kami sampaikan hasil rapat Huria kepada Amang dan Inang. Marilah kita mendoakan agar seluruh program dan anggaran tahun 2025 dapat berjalan sebagaimana mestinya. Kiranya Tuhan Yesus memampukan kita untuk mewujudkan
dan demi hormat kemuliaannya. Jakarta 29 Maret 2025, Pendeta Resort AKBP Keramat Jati, Pendeta Dr. Anna C.H. Pera, Pangaribuan, ditandatangani dan distempel. Songonima saat nitikting di mingguta sedarion, akan naso ni jahon ditiktingon, boima tajaha di WA Group, wik tabi manang website AKBP Keramat Jati. Salam Horas. Tapuji matuhata maret dehita, laos isom mata pasahat pelian sada ados sada be.
Dameni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata saat mahita majalo hata ni debata di minggu sadarion nomor minggu judika di tanggal 6 April 2025 lapatan ni minggu judikaon luluhon au ale Jehovah. Sekaligus khusus tu keluarga nama buan yanakonna lau tardidi onma hatan debata nasahat tu hamuna ima sian buku evangelium Lukas bidupitu mamuka maisian ayat 41 saat rodi tu ayat 50 dengan mata jaha maresponsoria mahita macahasa hamima ayat ganjil hamusude ayat konop dua do parsingiran ni sada halak si pa anak kon hepeng utang dina sada 500 rupiah 50 do dina sada nari. Dia lusi si Simon ma parsi basa-basaan nagumodang ido anggo di rohakku jadi dia lusi ma ibana tikos do panibang mi. Dang diumaho au alai anggo ibana olat nidung bongot tuson dang dipasohot manguma pattu. Dibahini hudok matuho nunga sesa dosana nagodangi ubain godang holong ni rohana. Alai anggo otik do disesa otik mah holong ni rohana. Gabe didok akka donganna sapanganan ma sama nasida ise doon ay do akka dosa disesa. Imah sahatna. Hurian itu hata dihamuna menamina nami tung macehonado turpukon tu hita ganup hita marsada-sada. Ala disungguli do tu hita sudena bahwa nunga sesa akka dosami. Amang inang taringot tu si suku-sukun naparjolo songo dia do pangidoan ni debata tu hita sudena taringot tu naung disesa Tuhani dosata. Berdasar hon suku-suku ni boi mahita tarimang-rimangi isedo hita on di jolon ni debata. Ado na taula dung disesa Tuhani akka dosate. Turpukoma amang inang mangrupi hita marsormin mahita tuhatani Tuhan di bagasan tiki
sadarion disi mahita matusi sasitongna songo dia do tahe pangajarion ni Yesus taringot tu halak pardosai. Na parjolo tung takas do patar holong ni rohani de batang tuaka pardosai. Tung takas do keterbukaan ni Yesus terhadap siapapun dia. Termasuk tu perempuan namar dosaon, termasuk tu halak parise ima nakaning namar guar si Simoni. Molo marsaur pe debata tuaka sudi nagabe representatif nasida dihita. Dada berarti ditolopi debata pangalahona. Jolmana do dijakon debata. Alai molo pambahenanna tergantung songo dia do nasida mengkoholongi debata secara hibul manang totalitas. Onmat tujuan ni debata amang inang marhite Yesus Kristus rotu portibion majou aka pardosai lau paubaun rohana. Dada majou aka nama dok dirina partigor roha. Disimah hita pahusor-husoron wahado au songon halak pardosa. Na parjolo di poinon tati rumah pambahenani Yesus Kristusi boido ibana beradaptasi marsaur bergaul tu sudah halak tidak sifatnya eksklusif alai imah HKBP visina inklusif terbuka tu sudah halak dan menutup kemungkinan tu aka pardosa tongdo boy hita berdampak tu nasida ima maboan misi debata asa nasida rade peubahun rohana itu ya. Kalaupun kita berbuat baik kepada seseorang adalah memperkenalkan kasih Tuhan kepada mereka. Dan berdampak tu nasida asa nasida paubaun rohana. Jadi dang jemu-jemu hita, dang jora-jora hita, ya, mangulaun akan adenggan. Maradopon tu manang ICP. Itulah baru anak Tuhan yang memang menerima panggilan laho mamaritahon hatan debata.
Amuna kadongan digabarhon di bagasa turpukon. Sama-sama do nasida di jalo debata marhite Yesus Kristus. Alai pangalahona tung macai tedi. Dia do lomoni rohani debata. Tu jolma na paubaun rohana. Hukutip ma di sada ayat Lukas 15 ayat 7. Hudok matu hamu suman tusido kumudang lasni roha di banua gijang mida si pardosa sahalak naulo paubaun rohana asa mida sia pulu sia partigor nasopola paubaun roha nasida. Jadi adong dison dodolhon bahwa kualitas halak pardosai gabe muba ibana molo didok istilah jora mardosa pate martuhan. Daripada ya molo didok dison sia pulusia partigor ya, merasa orang yang benar tetapi tidak mengubah, tidak berdampak kepada sesamanya, dan las rohani debata di Banua Gicangi. Alani dihita sudena mengarah turpukon hita pribadi lepas pribadi. Buado tutu awon. Nunga hu haporsiai bahwa disesa dosaku marhite Tuhatta Yesus Kristus manang terjadi ma gelombang haporsiaon ima keraguan taringot tu nunga sesa akka dosatta. Sehingga boima terjadi halak sisongoni dan tuhamu baon. Molo halak tuhamu baon pasti do holong rohana tu debata. Jala taridama di bagasan turpukon bohado parupamaan dua halak si parsingiran tu sada halak si panak kon hepeng parupuan namar dosaon dang adong guarna dison di surat lai boima dapat hita informasi si Maria guarna. Adong kaitanna si Maria do si Martai. Si Maria nama nanginangi di hatani debatang. Nama uas di parsauran do Yesus jala naholong rohana tu Yesus dari dama di bagasan turpukon. Sedangkan halak pariseon di bahasa Ibrani di dogma Pursim nomor 8 penjelasan cian kaum rohaniawan maon kelompok agama nasaleh di Guarima Nasida
nasida condong tru tradisi para leluhur, pemimpin spiritual Yahudi. Wimata badiko namanginang perempuan pardosa dohot tadokma kaum rohaniawan. Ya, dimunculhon di bagasan turpukon songo dia ma pangalaho nasida nadua. Molo didok bahwa di ayat 42 so ada garar nasida di basa-basahon mai tu nasida duatsa asa ise nasida tagamon nahumolong roha di bana. Memang taringot tu dosa molo dipatudos petu utang dang boy hita manggarar utangi dang boy hita paluahon dirita sian dosa tei marhite kemampuatan dang adong gogotta dang margogo hita manggarar utang tei ima dosa tei na godangi. Molo hita marutang secara materi tu jolma boido talunasi. Tu dongata hita marutang manang tubeng tau payahod deui. Ala boido pe hita manggarare. Ala menyangkut dosa tak akui do dang mampu hita manesa dosa tei ya so Kristus Yesus na paluok kita sia dosa asa tajalo hanguluan si saleling nilingna. Jadi hidup yang berharga itulah yang Tuhan berikan kepada kita semua. Hidup yang Tuhan berikan kesempatan bagi kita di dunia ini. Dan hidup yang akan datang. Itulah yang kita rindukan nantinya. Alai nunga tahap persiai. Di sesa dosata do tujuan asa tabauba rohatta alai taidama songo dia perempuan pardosaon melakukan ya secara padokma sikap na lebih mengherankan semua yang ada pada saat itu. Di dogma di ayat 44. Rodo au tujabum on dang dileko aik pamuri ni pattu. Alayang go ibana ilu-ilu ni matana do dibahen manonui pattu jala dia pusi dohot obukna. Dang diumaho au alai anggo ibana olat nidung bongot tuson dang dipasot manguma pattu dang dimiai ho ulukku alai anggo ibana
dimiai do patu dot miak na khusus. Molo miak na khususon ima na margoar alabaster yang sangat wangi. Nilainya pada saat itu 300 dinar. Molo dolar Amerika 54.50 sia ditikii. Tak kira may amang inang argana. Molo rupiana halihom may mungkin sada dolar 16.000 ate. Pehita molo manuar minyak wangi nga 200.000 pengka bingung. Si dia do bahenon nangi. Tu dirit tadi. Jarang do hita mangalihon tudongan minyak wangi. Gariau pe. Naol lama tudongan. On. Dipelehon mah. Tu Yesus. Tu mace arga. Nilai pada saat ti. Luar biasa dong. Hata ni debata. Nah menusuk. Tu batin. Ni halak pariseon. Nangadong disangkoy bana. Songoni sikap ni Yesus. HP ditikii. Rap mangan nasida. Dibagas ni halak pariseon. Topu Roma boru-boru pardosaon. Pangisi ni hutai barani bana patuduhon. Holong ni rohana tu debata. Dihapursiai dong. Bahwa dosana nagodangi. Dirajumi mana ibana do pardosa na utusan. Alani dibani bana ma napatut si bahenon na tutuhan Yesusi. Amang inang na hinahulungan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Taida madison pengampunan yang luar biasa. Nasian Tuhan debata. Direspon secara positif. Ima medok muliate. Dakola kata alai pambahenanna. Di patuduhon perpuanoma. Panol solionna. Holong ni rohana. Jalan madok muliate ibana tutuhani. Jadi direspon ma di ayat 40 walui nunga sesa akka dosami. Dungi di ayat 50 haporsyomido paluoko mardame maho muli. Di hamuna amanami nanami rikot tapau sorhusoron di bagasan ngolutta ima bohado hita nunga tatadda diri taon isedo awon. Jangan-jangan kita seperti orang Pariseon. Akan namalo di hatani Tuhan. Akan narajin tu pertangyangan. Tu gereja. Majahatan di debata.
bahkan berdebat taringo tuhatan debata mungkin hita nomor sada. Ale suku-suku tuhita sudina tanpa terkecuali. Tak sadari do hita nunga disesa Tuhani akka dosa tai. Molo nunga tak sadari ado udutna. Apakah kelanjutannya? Ima ikut tung takas do hita. Maka holongi debatatta. Patuduhon holong ni rohatta tu debata. Songo dalan madok moliate hita tu debata. Jala unang hita marpangalaho manguhum uhumi akka dongattei. Na jojo tado hita maboto salani dongan daripada salani hita. Baik selaku orang tua pun kita merasa paling benar. Ya do hita minta maaf tu anak kotei. Ngasalah au anakku. Boy hita melukai nasida, gabe luka batin nasida. Nah heasal po hatatta, ala ta anggap audo natorasna. Audo natorasna bukan berarti lomot tamadok sidohonot tatu nasida. Sada buku namar guar nama nurat Ima Thomas Gordon. Menjadi orang tua yang efektif kepada amang inang yang membawa anaknya untuk tardidi. Ya. Terima kasihlah kepada Tuhan. Masih diberikan karunia. Itu karunia. Bukan karena amang inang. Tetapi itu karunia. Yang dititipkan Tuhan anak itu. Ada nanti janji. Salah satunya adalah membawa anak itu kepada firman Tuhan. Karena firman itu adalah hidup, yakni Kristus Yesus yang memberikan kehidupan, baik di dunia maupun di hari surga. Bagaimana sebagai orang tua membekali anaknya. Parjolo do hamuna, ikut do dibohali hatani dipatah. Itu sebagai senjata modal lau mengajari nasida. Tidak otomatis janji bisa dilaksanakan. Ale mangido gogos ya Tuhani. Karena menghadapi zaman sekarang tentu tidak sama dengan zaman dulu orang tuamu, amang inang. Kita bilang A, belum tentu anak itu bilang ya Pak, ya Ma. Tidak. Itu dia. Di Bohado, songon halak, namangulu di hatani debata. Now, di sesa sudi dosatta. Berarti hitape. Ikon paubaun roha ido nang dohnokku marihite hatan di bata.
marhite hamu bau ni roha. Patari daun hamuma holong ni rohamuna tu Tuhan debata. Jala otomatis maka holongi yanak kumuna. Molo nakin di patuduhon songo dia holong ni perempuan pardosaon luar biasa. Ya. Ilu-ilin matana songo nima menunui patna dia pusi dot obukna luar biasa. Dalam implementasi kehidupan amang inang natoras nidak danakon. Betul-betul lah hidup di dalam persekutuan yang hangat dengan Tuhan. Sehingga lapatan ni pandidioni gabejol manay baru ma na yas roha dot na mangulu di jolon di bata saliling niling na. Nakita salutna amang inang di guari do mingguta sadarion minggu judika do topik na imanunga sesa aka dosami bahwa di sesa dosata ima inisiatif na ros ya Tuhan debata. Di sesa sude dosata ima pasu-pasu dan nileo ne debata naikon tadok mau liate. Ini nampaknya sederhana, tetapi ini sangat mengubah kehidupan kita. Ala jot-jot do hita mardosa. Salilik kita mangulu dang lias hita sia dosai. Alai nunga diklaim debata marita Yesus Kristus nunga disesa dosata. Alani dang adong gunana hita hidup di dalam kesombongan. Menganggap kita lebih yas ya dongata. Lebih burju hita sia dongata. Unang pangasahon burjum rodi na adong diho amang inang. Maradopon debata. Alai pangasahon ma asini rohani debata. Ala nunga disesa akka dosatai. Molonunga disesa Tuhani dosata. Unang begabe dang manesa dosa ni dongat tahita. Unang gabe terus menerus sampai mate musuh bebuyutan. Tatinggalon may didok ditang yang ale yang manami sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Alani tatiok magumos haporsyotai amang inang haporsyomido paluokko mardame maho muli. Jadi unang pola behita hidup di dalam masa lalu gok dosaku hape nunga disesa dosata alai tapatuduhon ma holong ni rohatta tu debata secara total asa las rohani debata midahita amin martangiang mahita. Moliate ma diho ale Tuhan debata nunga taruli hami dihatam nabadei na paingoton hami sudena asa mangulu hami dihaporsyon nami
Ya ho Tuhan nami Yesus Kristus madog nunga sesa akka dosa nami. Alani Tuhan dang targarar kami marhite pambahinan nami tuho ay say toktong do kami mardosa kanup tiki alay disungguli ho tu kami balgani holong mi tu kami di jakon hodo hamumulak ni pardosai manadikon hasalaan na jalamanopot to Tuhan debata di bagasan Kristus Yesus songon parapuan pardosai naing mai hami Tuhan hupatudo kami diri nami Tuho secara total naing mahami Tuhan bertekad maka hulungi ho sian nasa rohan nami sian nasa ate-ate nami sian nasa gogo nami sian ngulu nami Tuhan ido hupilok kami Tuho hasa las roham marnida hami dang behami mengulu di masa lalu alai masa sonari dot naneng ro satoktong hami hai balu di hadapanmu ali Tuhan jalabui berdampak tuaka humaliang nami bui lam torop halak porsia Tuho Tuhan alani buat kami ngulu nami tu hadapanmu asa toktong ramoti pargogoi parbisuhi sebui merdalan hami di ngulu nami hobar tulomoni roham asa tada hami si toko Tuhan unak kolan goar hami si toko alai kontarida di ngulu nami songon si toko hami Tuhan ido di halasom ko hami Tuhan di ngulu nami tujulon yarion ali Tuhan na basa buat kami sude aka natoras na mabuan poso-posona lautar didi ima keluarga Noven Jevanya Sitorus inang Devi Sinta Natalia boru tambunan sanwek parserahan keluarga mang sawes silalahi inang sanggul Novita boru siburian sianuwek rambutan 2 keluarga mang Rituan Tambunan inang kota Hertina boru Simanjuntak sianuwek Makassar Sada keluarga mang Henry Aprizen Sihotang inang Rosemary boru Saragi sian wek duku Tuhan pasu-pasu ma rumah tangga Nasida be ajari ma Nasida Tuhan ngabe natoras na mabuan hatam di tonga-tonga ni yanakonna gabe Nasida manada ho Tuhan ima holong roham tu Nasida jakon ma yanakon Nasida Tuhan gabe pewaris di harajomu di Banua Gicang gabe dakdanak na patuh manguluiho mao Tuhan marhite ajarani na torasna ale Tuhan na basa buat kami sudi aka kegiatan ni ruas ni huriamon sa minggu 7 loniarion hodo na mandungani Nasida salutna mulai sedak danak satrodi tu nama tua hodo na mangalihon hapistaran tua kaya nakonami asa malo Nasida marsiajar dapo sita-sitana akka na sedang mangului karejo Tuhan sadapot karejo Nasida
molo naing marumah tangga nasida Tuhan hodo napatulusoni molo dangadong do pe jodoh ni anak konami Tuhan patudu ma sirokap ni todi nasida asadong Tuhan dongan saur matua nang songoni aka inahanna Tuhan hodo na mangalan gogo semangat tu nasida salutna haipason dohot akka japala nalomaki samar gogo nasida mengurus akka rumah tanggana ali Tuhan nang songoni akka amanami nanami na tua-tua nami opung doli opung boru leo dinasida Tuhan haipason dot lasni roha rap dohot akka pinoparna pasu-pasu masudi ali Tuhan. Secara khusus akka rosni huriamna di bagasan parsahiton ima inang nyonya Sormin boru Haryanja dirawat di rumah sakit pon inang nyonya Tinambunan boru Manulang dirawat di rumah sakit Uki inang nyonya Selitonga boru Marpaung dirawat di rumah sakit Adiaksa inang nyonya Napitupulu boru Sitorus dirawat di rumah sakit RSCM inang nyonya Pasaribo boru Purba dirawat di rumah sakit Polri nang amang Guston Sitorus Senwek Makassar Sada dirawat di rumah sakit Uki. Tuhan asih maruham bereng nasida Tuhan pergogoi akka obat na dipangan nasida do si panganon ni pasu-pasu may Tuhan gabi parhitian mi ali Tuhan boy pamalupon nasida sen parsahiton na nang akka dokter pe kaperawat akka keluarga na mangurus nasida be hodo na mandongani malen gogo do bisuk Tuhan asih maruham le Tuhan na basa sato kinari neng mulak hami sian bagas joromon hodo mandongani hami muliate madiho Tuhan rapat hurian nunga mardalan do dinggan jalanunga dilapor betu akar ruas ni huriamon ali Tuhan hodo na mandongani sude hami Tuhan sabui hami margogo patu pahon na dumenggan pakobasyon nami di tonga-tonga ni huriamon tong marsangak maho tangihon ma tangyang nami marite Yesus Kristus Tuhan nami moliate madiho amin. Marede mahita hu tapasat ma peliatta. Hari
nabadia marede mahita laos natoras ni poso-poso sa jongjok kamu di inganan muna. Ale amanami na di banua gidjang narodo hami tujolom mabuan akadak nanakngon seasima roham jalo manasida gabe anak komu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akka dongan nama buan dakdanak sididionon tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus laho hamu tuliat portibion ni nama dok akasisianna podai hamu salut bangso didi hamu nasida tu bagasan goreng debata ama dot anak doto di porbadia ajari hamu nasida mangaradoti saluhut nahuto nahoni tu hamu jala ingot saya dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal ni hasyanganon manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan alai na soporsia hona sogot tangihon hamuma dohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus adong aka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa dijama alai dipicang aka sisanaima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus si sogoma rohana didokma luas samu maka dakdanaki rotuau unang orai hamu nasida ai di akka sisongoni do harajau ni debata na tutudo na hudokon tu hamu manang isepe akka sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul ma akka dakdanaki dia pehon matangan na tu nasida masu-masu nasida atong hati dakko kamu majolo hapor siotai. Atong alusi hamu mahata na sukunon na parjolo dipangido hamu nuaing didion akadak danako tu bagasan ni na hinaporsion muna. 2. BH naulodo hamu mamudai anakon munaon asa diboto jala diuton nasida hata ni debata. 3. Naulodo hamu marsuru nasida tu gereja dotu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasat ma nasida tu debata marhite-hite padidion na badiyai.
Ale Lukas Nathanael Sitorus udi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni to di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni debata ro disaliling nilingna. Amin. Ale Chris Noel Anderson Tambunan udi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho tu bagasan habobongot mon tu bagasan harajon debata ro disaliling lingna. Amin. Ale Asera Audrey Natali Matanari Siotang udi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun debata ro disaliling nilingna. Amin. Salomon Elon Silalahi. Ale Salomon Elon Silalahi udi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajon debata ro disaliling nilingna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasat hami akadak dana kon tuho jala dijakon hodo nasida gabe anak komu marhite-hite pandidio nabadiei asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanah on jala gabe panean di hanguluan na saliling nilingna asima roham do diakana toras nidak danakon separ gogoi jala ajari manasida mandugunogu dak danakon tuho asa rap nasida taruli diaka arta niharajono. Amin. Ta paujung ma parmingguata jongjong mahita laos marede mahita. Jesus, kami doa kami.
tangyakon ma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut leon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mi tu hami plenami tuho, sejalo may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asa operasya kami plenon, patibulhon harajan mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam huta dahami godang ni selon mitu hami, asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, se Roma harajaonmu, se saut malamon ni roham, di bano tongaon song na di banua gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panisan nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Huriani tu hatta di hamuna manami hami namar tugas di acara Minggu Sadarion pukul 10.30 sudi parhalado rabdot ruas pasahaton selamat hari Minggu madhita horas. Jadi aka naing marpoto Roma hamu tujoloon aka natoras dohot aka keluarga nasida sata pakai tiki satu kinon. Kenasa matu situa laho mengeluhon tangyang. Bye.
Kristu